Mwachuburiria Bosongo Vibes Network channel yito ya chire nkuma ase gukora mangana a charity work kakasungura we have so many platforms ntobate Kisii Hot TV ntobate Rogers kakasungura ntobate Bosongo Vibes ntobate Maya Television, but in this particular issue Bosongo Vibes Network tuwabere tokwagacha chinyomba pale vijijini tuwagachire chinyomba from November last year paka last month tuwagachire chinyomba inye fully equipped nebirogo nebitanda nemeito tukagacha chinyomba ibere South Mugerango tukagacha nyomba ya mali Nyauno Bonchari, and the latest one tuwagachite Nyamira ward ya Bogichora. Abantu barabasani baito isikaria bari chinse chesiko barorire mirimo yaito togokora emiya kako kwende family ende kwanyora abana mbaro bagosoma bagokora ibiya, lakini family yigere ntaka tebu atistima teriko nyara gwavod no nyina magutetaya kwanyora nge family ye abana go babwateka asia nkongo gokora assignments mbari konyara senge njobono kare yabere botuko ko abere merememe kongo ekerna chietari bogichora gokora kwagache nyomba nganyoro mwanafunzi oro standard 8 agokora assignment yo mugaso iguru video ini nyebwate so egenteke kuna abasani baito bakorukunga Power Africa Solar. Power Africa Solar nigo bakokora installation yechi solar chinene onye more NGO motagete solar power egwaka mache solar eko kebirobu solar okororere TV solar ego power fridge solar ogotugera chingoko ebyonsi ngokora bari onye korabu isiko naye kaseino mamo minota bwati sitima seino kene nkeyo bunanche bono ndagete gocha koiranke mbeka ari kakenyoni ari estima ntu ana koreta rukuri independence, so I want to ngocha kubakire simi bagende bankore installation ya solar. So Power Africa Solar ni go bagokora bulky solar installation, yani ebe ne skuru ebe ne nyagitari ebe mino kaseine kenyoro ebe ne NGO ebe ne organization nkobe kabare chi solar chiri chine na kapisa chigo korega asibune sitima. So abasani abakuru ku Power Africa Solar ekera baremere motoko kore binyoro ime bagate abakaka, we want to support your project and we want to give you solar systems. Solar systems niko bachira actually there are so many. These are how many boxes? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 boxes. 17 boxes yechi iko ba everything eba target 200 pieces of solar systems, 200 of them tokana na 100 Nyamira County, tokana na 100 Kisii County. So esoleye neyo ogokonya bali batabwati estima gosibatale konyara kugura mafuta erinde eriyo abana basomere. This is one piece, so abato ete piece 200 of them, so nabakara agakeiga portable but powerful. Now Power Africa Solar bagate abakaka tutake toge nde binyoro you light villages. We want you to go and light villages. So a system yeye igebwate chitaya ibere. One is this one and another one is this one. Eta yeye igebwate petrime. So ekera kwa echachiri ali sitting room mwao igoko yesunga so musumari gorega nabeko mureke sitting room engima na omukoragerera na babana bakora assignment. In short nestima abona ali sitting room okanda kwa yesunga iga musumari goro then inawaka ekero sungeta ali sitting room egendrete woka abana bagosoma gosemo koro mo koragera then eyemo netigarita eyeyemo ne yoko murekera chingo koro gosya soire nyomba chonsi orre mburi eri wasibete gosi yasiboire bari mogo kama richabere saa moja gesunte kwanyurira kurwa matanga aboko kwa kamwana gakubwaterega gwa kama gwakora kereko igure isike sakapa nabago sokere trisa kwara murika kwara ningoyo. So eta yeye igebwate solar solar panel ya ina benga naiga karaga sinini but kare very powerful
esoleye nere go charge chitaye chibere tro chigebwate chikeboibere chichaja mugaso tarasimo mugaso bare kiarore just light ninye soki bono ga itirisa erore light ego chaka go charge automatic bono mugaso riri sambiri bwakire ayega ari ekenyoro soki agasola akaiga kabekoro bago igora ari ruaho gose botintiare igoro leta betaga lete yende betaga yetige chachi paka chinsa no ensa sita saa saba saa nane ekere ya chachi gu ya ichoire etayeye nige komoreka over 12 hours botuko chinsa ile ngo botuko bakoba kakito chakere saa 12 saa 12 saa 1 saa 2 saa 3 saa 4 saa 5 saa 6 saa 7 saa 8 saa 9 saa 10 saa 11 igo in fact by 6 in the morning etaye naboko nyoruko bokamambio nyore emuregete etari kolima so ekere ya chachiri ya ichoire etaye gebwate e switch maiga yemo alafu ne yende mutwa bone karote getegwokie switch yeye you switch it this way then kwamanya gwokie etaye yoka egwoka paka gatatu bari mutategetio borabu obonge naboko yokiga ande kwabata yamenta nande kwabata yamenta bone etaye nabeko mureka to this level oburabu obonge sana bona uko yesunga ari mwawo nyomba iga abana basoma bakora assignment bana mba baisa kwenda kuitwe skuru ngamba koreti assignment neje boy gona begwoka kera chichachire nabegwoka naboko yok once twice thrice na very bright iga igere energy saver terigo saria maiso etayeye mbare bari muri kenyoro mutabwati estima lakini mubwate chisimi nabego chachi esimi yao keroje begetari omugaso ekebongera akerema igo nebwata asogo kebeka chionsi eye amoneye igo nabo chachi simi gwetano na nisato okobeka iga ari omugaso keragenda tego charge then kware take bogie simi this is my phone kware take beki gie simi kwa kebeka bas trochibone ya chakire go charge etaya bado na bewoka ke go charge still na bewoka ke go charge you see na bewoka bono e switch ye wiko yesu kimoina emanye go charge simi ya ndro jima ya chakire go charge ga so it's charging my phone again take go se soleye igere portable otake na boko yebe ko mofuko ime otare nero because ye karaga ke bono kaka Power Africa Solar nigo batutebeti kende kenyoro ime moe abana bari batari kwenyara konyore stima gose batari kwenyara kugura amafuta etaya Power Africa Solar abantu ngombori barenga kakarende nje ndataka kubeka solar muanembe kere mama ngakinko banyora mbabwate chinamba chiesimi enamba ya Kenya ige karota gete ko banyora igere 07 92 24 7397 07 92 24 7397 boy gomba bwate namba ya America igere +1 909 906 1897 +1 909 906 1897 mbabwate website yabo nabo more information nabo kanyora se website yabo yenda se simi yao powerafricasolar.com no kanyora much of the information mbabwate email address info@powersolarafrica.com nabo ko batomere email address bakwerese chobis chabo ngotoka chire America USA in California Nairobi ebabwate obisi asakoro kunga industrial area Platinum Square na Kisumu obisi yabo gere Alpha House gose kaka sungura naboko ngakere simingo connect na barabwo so that obekerwe e solar igari ase ekenyoro kaka chi soleji etutato go chiana na egendo tokorokanga in a fair way without discrimination. This is the mod toko anda kwena na chi soleji. For someone to qualify,
goika abe omonto omotaka pi yani okogenda kenyora ari mwaye kwarigerera ing'obo maene oyo noena amaguteta yatari konyara kugura lakini nabwate abana bagosoma. Number 2, omosubati obwata abana ebingwerere emetienye ebere etato bari bakorera botuko lakini omosubati oyo tari konyara kugura amafuteta ya sengencho yobotaka omosubati oyo tabwati estima asengencho yobotaka nere nabo ago qualify kwa egwetayeye. Number 2, abang'ina baria bara abagotu pay mbari konyara gotongia taya mbari konyara kugura mafuta mbabwati stima. Those are the people who are going to qualify kwa wachi sole chiga. Number 2, Kisii County etobwate 9 constituencies. Kana tika constituency kwanza etobwate chi ward 40 around 42 wards Now chi ward yejo chi sole chekero go chi divide by the number of wards tobwate Kisii because Kisii atoire 100 solas na Nyamira 100 solas. For instance Kisii chi ward etotebenga at least kere ward ngojere konyora chitaya ibere solar systems 2 igo kaka etogocha torigo twakera simio totebenga monto na asike toro mutaka ndungo chaka tore sabari tunatembea kwa ma wards tunaangalia toko na wale familia ntake bwata bana bagosoma tunawapatia hii. So there are 200 pieces and we hope nyasango cyari ko tokonya tochiana ne chance abana abantu barorere gasto kora bato support no naye nabo goto support by either correct donation ibuneye abana bayito muri America, abana bayito muri Canada, abana bayito muri Australia, abana bayito muri Nairobi, Nakuru, Mombasa, Kisii naboraga nigo donate to your community by either kwa na jisola bunechi gose otake gokunyere community egesima kaka tuwakere simi we are ready to do it mapema sana ntuna batoka ende ground tokode survey as long as you want chibe so take to donate egesima we will go there and deliver your project in good time na bera tokote kete kwagachira abantu chinyomba kaka we run that project tika sieto neringa we support the community, we change a life. So Power Africa Solar babera basani baito bachakira kwa basani baito and we hope going forward mbagendere go to support gokora egasi yiga go change amagima as ekenyoro. So in short, Nyamira and Kisii, we are coming to light up your villages.